Azul, azul. Aql-i di Ḥerruza. Lɣaba-nni i d-izgan sennig temdint n Tizi Uzzu. Ad wen-id-ssekneɣ akka dakini. Voilà, tamdint n Tizi Uzzu, akka tt-id-tettwalim. Donc, rziɣ-d ass-akini, mbeɛd imi d-yewwet kra ugeffur. Imi d-yewwet kra ugeffur, semmḍet lḥala, nuli-d ar dakini, ur nettagad ara diɣen i times ad tekker, ad tt-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, fell-awen. Donc, nniɣ-as ad d-awiɣ kra n les images. En même temps, ad nehder ɣef wayen i d-iḍerrun, ad d-nawi même la revue de presse. Donc, aql-i deg ubrid, akka d-tettwalim, n Ḥerruza. Dɣa kan ugadeɣ ad d-yuɣal ugeffur. Voilà. Aṭas n wid ixeddmen le sport dakini, ttruḥun-d ar dakini. Akka tettwalim, llan isigna i tama n Ǧerǧer, iɣumm Ǧerǧer, ɣumment isigna. Meɛna-s yebda-d usemmiḍ dakini ɣur-neɣ. Voilà. D amkan d lɛali-t i yellan dakini, Ḥerruza. Malheureusement, llan wid i t-issexṣaren, i t-issefsaden, am wikini yettḍeggiren i d-yettruḥun ttessen dakini lbira, ccrab, mer d lebɣi ur d-ttruḥun ara dakini, neɣ au moins, imi ara swen, ad t-awin i les sachets, u ad ruḥen. Voilà. Donc, aql-aɣ srid, ad d-afeɣ ar zdat, imi ahat amkan anda ara neqqim, ad d-nawi ɣef kra n tlufa. Am la revue de presse, ass-agi wwiɣ-d tettwalim compétition gar Ican Ɛemrani à carte blanche. Voilà acu d-yenna gar Ican di compétition. Tura i wen-id-ssekneɣ akka ciṭuḥ n wayen i d-yenna. En attendant, ussan-agi, bien sûr, ma yewwet-d ugeffur un peu plus, ad d-alint terɣula. Ad rzuɣ imahat ar Buzgan. Dinna i llan imekwan anda kessen. Ad naf imahat tarɣula dinna. Voilà. Donc, akka tettwalim. Tamdint n Tizi Uzzu. Icbeḥ umkan-agi, ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ɣur-s. Ḥemmleɣ ad d-rzuɣ ar dakini. Winna d amkan la sortie Tizi Uzzu. Voilà. Ttwaliɣ tkeččmem, tetteffɣem. Voilà. Ma zemreɣ ad qqimeɣ da. Nwali la revue de presse akini. Acu i d-tenna tɣamsa ass-akini. Donc, akka tettwalim, Amrani, carte blanche. Rien n'est perdu pour le championnat. Aït Tahar sera d'un bon apport. Je n'ai pas écarté Ben Safi. J'ai parlé avec Boukhachouche après son ratage. Voilà. Exclu du match face au Lbeyyeḍ, Uqasi, première victime du coach. Voilà la revue de presse, d acu i d-yellan ass-akini. Voilà, bon, dernier, dakini, ɣef l'équipe nationale de Belmadi avec toutes ses stars, Oran prêt à faire la fête, les vérités de Bentaleb, d wiki d les titres depuis. Akken teẓram, Lmuludya, ula d netta yettqellib ɣef un coach. Benzarti proche du Club Africain, le MCA piste Chaabani et Marchand. Voilà. Wiki d les titres depuis ass-akini, compétition. Voilà, Ali Malik, depuis dakini. Ali Malik, certaines équipes ont évité le forfait de justesse. Voilà. Donc, l'essentiel kan i wen-d-wwiɣ akkagi, srid. Nniɣ-awen, lhawa bien, ad s-tiniḍ d tafsut. Ad s-tiniḍ d tafsut, donc rziɣ-d ar dakini, bac ad nesnufes ciṭuḥ, ad neffeɣ i la ville, ad nesnufes ciṭuḥ. Voilà, akka tettwalim. Donc, akka tettwalim la ville ar deffir. Ffɣeɣ-d, nniɣ-as ad nelḥu ciṭuḥ. La JSK tesɛa aɣbel n match akini n Lbeyyeḍ. Ilaq ad confirmer belli tezmer ad terbeḥ, même à l'extérieur. Bac ad d-tuɣal la confiance totale. U diɣenni, bac les matchs i d-iteddun ad ten-tqabel avec plus de confiance. Voilà, akken teẓram nekkni la chaîne Kabylie News Télévision mačči ḥaca le football, nettawi-d les images nniḍen ɣef wayen yettilin akkit di tmurt-nneɣ. Voilà. Waqila ad uɣaleɣ kan sya. Commence à me fatiguer. Ma yella kra ar zdat akini, bien sûr, ad xedmeɣ un autre direct. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad ken-id-mlileɣ di les directs i d-iteddun ar tufat.